Yesu nashimwe cyane bene data, Yesu nashimwe aho muherereye, amahoro y'Imana abane namwe. Ndashuhuje abantu bose nukuri bumviriza ijambo ry'Imana nshira kwisheni Urukundo Gatatu TV. Ndashuhuje n'abantu bose bandebera ku ma Facebook, ku ma page atandukanye yo kuri Facebook. Ndashuhuje n'abantu bose bakurikirana inyigisho ntanga mu magrupe atandukanye. Amahoro y'Imana abane namwe, ndabifurije kuzagira iherezo ryiza. Nico kintu gikuru nabifuriza. Uyu munsi ndabazaniye ijambo ry'Imana riri muri Yeremiya igice 7 ku murongo wa 3. Haleluya. Ijambo ry'Imana riri muri Yeremiya igice 7 ku murongo wa 3. Ikigisho cy'uyu munsi nakise ngo umuntu yanze kumvira Imana ntagazigera aba hariya. Umuntu yanze kumvira Imana ntagazigera aba hariya. Aho hantu buri muntu arahazi, ntago ari ngombwa ngo ndahavuge mu izina. Buri muntu arazi aho hantu, buri muntu arazi ahariho. Umuntu yanze kumvira Imana ntago azigera aba hariya. Murahazi iyo umuntu arimwe arakora, aba arimwe arakora kugira ngo azabe hariya. Iyo umuntu arimwe araririmbira Imana, aba arimwe araririmbira Imana kugira ngo azabe hariya. Iyo umuntu arimwe aravuga ubutumwa, aba arimwe aravuga ubutumwa kugira ngo mbese aronke abantu, mbese azahembegwa ageze hariya. Rero buri muntu arimo araharanira kugenda hariya. Rero umuntu yanze kumvira Imana ntago azigera aba hariya. Amen. Shake ubu maze imyaka 10 mu rushengero utumvira Imana ntago uzaba hariya. Kandi ndababwire, hari abantu usanga avuga ngo maze imyaka 10 n'iyindi mu rushengero yamara ari kure y'Imana. Ntubare imyaka umaze mu rushengero, bara imyaka umaze ugendana n'Imana. Ntubare imyaka umaze uririmba, bara imyaka umaze ugendana n'Imana. Ntubare imyaka umaze uvuga ubutumwa, ahubwo bara imyaka umaze ugendana n'Imana. Bara imyaka umaze ugendana n'Imana. Yamara ntuzuvuga uti ngo maze imyaka 20 ndi umukozi w'Imana. Bara imyaka umaze ugendana n'Imana. Yamara nubwo waba umaze imyaka 20, iyo myaka 20 ukayimara utari mu Mana, wibereye hanze y'Imana, ntago uzigera uba hahandi. Ntago uzaba hariya kubera ko uzaba wagiye kure y'Imana. Erega benshi bari mu rushengero bari kure y'Imana. Buri ku cyumweru, kuwa gatandatu, kuwa gatanu bagenda ku rushengero, yamara imitima yabo iri kure y'Imana. Dusenge Imana. Uwera nyakubahwa, ndi imbere yawe Mwami Yesu, nje muri ka kazi wanshizemwo. Ndakwinginze Uwiteka Mana Nyiringabo, undungikire umwuka wera kugira ngo Yesu Kristo nasame maze nawe akore akazi kawe. Uri Uwiteka Mwami Yesu, ngewe ndi inzu gusa. Mwami, ngewe ndi inzu y'umwuka wera. Ndakwinginze umwuka wera maze yinjire mu iyi nzu ari wo mubiri wanjye, kugira ngo Mwami Yesu Kristo abwire abantu bawe. Data wa twese,
ndirukanye imyuka yose mibi mu izina rya Yesu Kristo Umunazareti. Ndacecekesheje imyuka yose mibi mu izina rya Yesu Kristo Umunazareti. Ndakwinginze Uwiteka, abamarayika bawe bamanuke maze bakikuze hano hantu. Umuriro w'umwuka wera umanuka uturire ikintu cyose kitari icyawe mu izina ryawe Yesu Kristo Umunazareti. Ndakwinginze Data wa twese, ugende mu bantu bawe maze ubashigikire, ubagire neza. Uri Uwiteka Mana waremye ijuru n'isi. Abantu imitima yabo yagiye kure yawe, ndakwinginze Uwiteka Mana Nyiringabo, uyigarure mu izina ryawe Yesu Kristo Umunazareti. Urakoze Mwami w'abami, sabye nizeye kuvyumvishije, ni mu izina ryawe Yesu Kristo niwe ndabisabye, amena. Bene Data muriko muranyumviriza, ibi bihe tugezemwo sinzi ko muriko murabibona. Ibi bihe tugezemwo ni iby'iherezo. Reka manze ndabwire inzozi nagize uyu munsi. Nanditse imessage mu ntuzanye ku ma WhatsApp, narungitse imessage ariko ntago nababwiye exactly uko nabibonye. Reka ndababwire, muvyemera mutabyemera, mumpinga mutampinga. Uyu munsi narose inzozi. Nibonye ndi mu rushengero. Uko nageze mu urwo rushengero ntabyunzi. Gusa nibonye ndi mu rushengero. Hanyuma mbona hari abantu bari imbere kuri madabahu. Urazi madabahu, abantu babicaye mbese hamwe hagarara baririmbye. Nabonye abantu bari bahagaze. Ako kanya mbona inzoka imeze nk'intuze nk'ingona. Sinzi ko benshi ingona bayizi. Inzoka imeze nk'ingona mbona irimo iratembera mu urwo rushengero. Abantu bari bariho mbona baragize iki, baratangaye. Nawe wiyumvire, inzoka ikagenda igakontorora urwo rushengero, abari mu rushengero. Nabona kiriko kirazunguruka imbere kuri imbere hariya ahantu hariya kuri madabahu. Urabona bari abantu bagira iki, baririmba aho bahagarara imbere. Mbese ntunabona kiko kirazunguruka kizunguruka. Abantu baratangara, biratangaje. Bino byerekana ko amashengero menshi arimo arakontororwa na shetani. Mu buryo bw'umwuka hari ibiyoka bigenda bitembera mu ishengero bigenda gukontorora. Niyo mpamvu umuntu akwiye kuza senga, akabaza Imana aho akwiye gusenga, nako aho akwiye gusengera, aho akwiye gusengera. Kubera ko izo sengero muri ko murabona zabaye nyinshi, ntago ariko zose ari iz'Imana. Ikiriko kirababaza nuko abayoboke bagenda mu izo shengero batazi ibyo ari byo, kandi bakahahonera, ubugingo bwabo bukahahonera batazi ibyo ari byo. Bakinjira mu ayo mashengero, kandi ubwo uyakontorora ni shetani. Mwene Data, iyo inzoka irinze yinjira mu rushengero ukabona iri kirazunguruka, buriya ntubona ko ibiri kirakontorora inuzi ishengero ryayo. Ntimukabone rero amashengero yose ngo nay'Imana. Hari amashengero ataray'Imana. Bene Data nshuti muri ko muranyumviriza, muze musenga Imana kugira ngo Imana ibayobore, ibereke ishengero mukwiye kwinjiramo,
aho mugenda gukoranira, gutera basi mvuge guterana. Bene data, ibi bihe tugezemwo ni ibyiherezo. Ubu ishengero zirimwo zirubakwa, buri muntu ariko arafunguza ishengero. Mbese amashengero abaye ama business, abandi nabo bariko baraja ikuzimu bagenda kuzana imiti kugira ngo bakore ibitangaza, bakorera abantu ibitangaza, basengera abantu bakire, kugira ngo mbese bazibahuhiramwo abantu ibidayimoni. Kena abo ngabo usanga bagira iki, bashiramwe abantu, babashiramwe ibidayimoni. Bene data, ni musenge. Bino bihe tugezemwo nibihe bya nyuma, nibihe bya nyuma. Ngewe reka mpanure nk'abantu bari mu bihugu byo hanze. Mwene data, nimba uziko warazungurutse ukabura aho usengera, genda mu cyumba cawe, wiyugarane, ufate indirimbo na Bibiliya, usome ijambo ry'Imana mu kuri no mu mwuka, uririmbe uri wenyene, uje mu mwuka, Imana izagusanga aho ngaho. Hako wagenda hariya mwayo mashengero, ubugingo bwawe bukarimbuka, wapfa umugenda ukiyugarana ugahamagara Imana. Kubera ko benshi barimo barayoba, batazi iyo bariko baraje, batazi iyo bariko baraje. Babona amashengero akorerwamo ibitangaza, ati hariya niho Imana iri, naho shwi. Babona amashengero bahuha gusa, abantu bagahirima ngaho yo ngo bakora ibitangaza, ateka ngendeyo. Nyamara reka ndababwire bene data, muri ko muranyumviriza, musenge Imana, Imana ibayobore. Musenge Imana, Imana ibayobore. Navuye mu izo nzozi ndatangara, navuye mu izo nzozi ndatangara. Inzoka kabari igenda gukontorora urushengero. Bene data, ibi Imana yanyeretse biriho, ubipinga bipinge, uvyemera byemere, biriho. Kuko umwuka w'Imana ntago ubesha, umwuka w'Imana ntago ubesha. Gusa icyo nababwira cyo, ni musenge Imana kugira ngo Imana ibayobore. Musenge Imana kugira Imana ibayobore. Tubandanye n'ijambo ry'Imana. Reka ndabibutse, ibi bihe tugezemwo nibihe by'iherezo. Hari byinshi bitaraza, hari byinshi bitaraza, muzabyibonera n'amaso yanyu ayabiri. Hari ibyo mutarabona, kandi biri mu nzira biza. Yamara icyo nakubwira cyo, nusenga Imana, Imana iziguha imbaraga zo kunesha, imbaraga zo kunesha. Icyo nakubwira cyo, ibihe biri imbere ni bibi, ibihe bikomeye biraje. Mubipinge ntimubipinge, mubyemere ntimubyemere, ibihe bikomeye biraje. Icyo nabwira umukristo wese, nasaba imbaraga, nasabe Imana imuha imbaraga azaneshe. Mwene da, saba Imana iguha imbaraga uzaneshe, kugira ngo ntuzutsindwe. Ngo harahiriwe uwuzihangana akageza ku iherezo, uwo niwe azakira. Harahiriwe uwuzihangana agashitsa ku iherezo, uwo niwe azakira. Reka ndakubwire, nubandanye wihangana, kandi ibihe bikomeye biri imbere. Saba imbaraga, saba imbaraga kugira ngo uzuneshe. Dusome ijambo ry'Imana. Dusome ijambo ry'Imana, Yeremiya igice 7 ku murongo wa 3 wonyine. Haleluya.
uku niko Uhoraho nyene ingabo agize, niwe Mana y'Abisirayeli ati mutunganye ingeso zanyu n'ibikorwa byanyu, nanjye nzobabesha aha hantu. Amen. Mumvugire amen. Uku niko Uhoraho nyene ingabo agize, niwe Mana y'Abisirayeli ati mutunganye ingeso zanyu n'ibikorwa byanyu, nanjye nzobabesha aha hantu. Mutunganye ingeso zanyu n'ibikorwa byanyu. Reka ndababwire bene data, Imana ntago izaceceka kuburira abantu bayo, keretse kuri wa munsi niwagera niho bizaba birangiye, yamara uri n'amahirwe wewe urimo uraburirwa ngo utunganye ingeso zawe. Erega Imana yabonye ko ingeso zawe atari nziza, Imana yabonye ko ibikorwa byawe atari byiza. Nubwo uri umuririmbyi uririmba wiba, nubwo uri umuririmbyi uririmba usambana, ibyo byose ni ibintu Imana irimo irabona igasesemwa. Iyo ibona ufite akajwi keza ariko muri wewe waraboze, irasesemwa. Nimutunganye ingeso zanyu mbi, nimutunganye ingeso zanyu, mwihane ubwo bujura, mwihane ubwo buryarya, ibikorwa byanyu bibi mutunganye, nayo izababesha hariya, Reka ndababwire bene data, aho twebwe tuzaba ntago ari aha mu isi. Buri muntu arazi ko ngaha mu isi atari iwawe, kandi buri muntu arazi ko ngaha mu isi ari umushitsi. Umushitsi rero azagenda iyo yavuye. Rero ndababwire, hano mu isi ntago ari wanyu. Imana izababesha hariya, ariko nimwatunganya ingeso zanyu, nimwatunganya ibikorwa byanyu. Haleluya. Nimwatunganya mugaheba ubwo busambanyi, ubwo bucuraguzi, utwo tumini muri ko murambara mukaja mu rushengero nta soni nta nubwoba mufite, nimutunganye. Ariko se ndakubaze, wewe mukobwa, yewe mu mama, nkawe uri umumama wubatse, ugaterura amatako, ugafata amatako yawe akaba ariyo utemberana mu muhanda, amatako, witwa ngo uri umumama wubatse, ugafata amatako, ibi byose biragaragara, ukagenda utembera mu muhanda, none ukanavuga uti ngo uri umukristo, ese buriya nagakiza kameze gute kakurimwo kadashobora kukwereka ko wambaye ubusa? Ako nagakiza kameze gute? Uri umumama wubatse, ugafata ubuntu buhambiriye ukambara, amabuno yawe uko Imana yakuremye akagenda ajugumira mu muhanda, ugenda ugwisha abasore hariya, ugwisha abagabo hariya. Ese ako gakiza wakiriye nagakiza kameze gute kadashobora kukwereka ko wambaye ubusa? Bamwe murambara amajipo ugasanga imbere neza hicapye neza uko Imana yakuremye, urimo uragaragara. None iryo juru niriye? Nimba udashaka kubaha Imana, ngo wubahe Imana, ngo umenye kuri kurahenera Imana, iryo juru uzakwinjiramwo niriye? Ye wa mukobwa, ubu nyene kabisa ya myambaro miremire uhora wambara wayitaye, ngo mbese ngo watinze kurongogwa. Wafashe amariboro uri kurerekana, wafashe mukwaho uri kurerekana, wafashe amabere yawe uri murerekana, ngo uri kurereka abasore kugira ngo bakoreshe. Reka ndababwire, ese wopfira mw'ibyo bintu woja hehe?
reka ndababwire bene data, mumenya ko hano mu isi turi abagenzi, tuzava mu iyi si tukagenda aho twakoreye. Usanga umusore inyogosho yiwe yiyogoshesheje ibindi bintu, akavuga ngo arimwe araja mu ijuru. Reka ndakubwire mwene data, ijuru ntago ari nyabarega ku buryo uwo ari we wese azinjiramo. Icyo nakubwira cyo ni ukora icyo Imana iriko irashaka ukora, nutunganya ingeso zawe n'ibikorwa byawe. Nkaba ndiko ndabwira umuntu arimwo arishirako ibiziriko, ari byo bisuko. Wewe uri muri isukisha ukitwa ngo umuririmbyi, wewe uri muri isukisha ukitwa ngo umukozi w'Imana, urimo urabera abandi ikiraro, uri kiraro c'abandi. Ndababwiza ukuri, umuntu wese yisukisha aziko yishizeho ikintu cyitwa igisuko ku mutwe wiwe, akaba arimwe arabishiramwo. Ndakubwiza ukuri, nta juru uzakwinjiramwo n'ibyo bisuko. Shitani azakubaza ibyiwe. Nutunganye ingeso zawe n'ibikorwa byawe. Nkabashaka kubwira abantu bitoboza amatwi, bambara amaherena. Mwene data, nta herena uzigera winjirana mu bwami bw'Imana. Nta herena uzigera winjirana mu bwami bw'Imana. Icyo nakubwira cyo, ukwiye gukura ugata. Uwo mwami nimba koko waramwemeye, ukwiye kwemera gusa nk'uko Imana ikeneye, ngo yaremye umuntu mu ishusho yayo. Yaremye umuntu mu ishusho yayo. Uko niko Imana yaremye umuntu. Muntu we ufite ikintu kuzuru, umenya ko ico kintu utazigira ucinjirana mu bwami bw'Imana. We wambara ibisheni mwizosi, ibyo bisheni byawe nta juru uzabyinjirana. Nk'aba mama rero n'abakobwa bambara ibintu mu nda, ibintu zenye ibiziriko mu nda. Ndakubwiza ukuri, nutakura ibyo biziriko, mwene data, ijuru ntuzabyinjiramo. Nimba uri umukristo, kizwa hose mu mutima no hanze, ngo muri umunyu w'isi. Iyo umunyu ushizemo uburyohe, ubu kiryoshwa n'iki? Bawuta hanze, abahita bakawuhonyanga kubera ko ntacu ubukimaze. Wewe rero uri umunyu washizemo uburyohe. Nubwo uririmba washizemo uburyohe. Nubwo uvuga ubutumwa warashizemo uburyohe. Reka ndakubwire, tunganya ingeso zawe, utunganye n'ibikorwa byawe. Niwiyambura iyo myanda, ubwo bwibone bukuriho, ubwo buryarya, ubwo bujura, uko kuraguza, utwo turozi ugendana, niwiyambure, tunganye ibidatunganije biri kuri wewe. Niho muzaba hariya. Ndakubwiza ukuri, nta musambanyi azigira aja mu bwami bw'Imana. Yewe nk'umugabo we yihinduye umugore, umutinganyi, umulesbiyeni, abalesbiyeni, abakobwa ku bakobwa baryamana, abagabo ku bagabo baryamana, abageyi, abo bose ubwami bw'Imana ntibariyo. Abo nigisesema. Sodom na Gomora, muribwa ko bari bashaka kuryamana n'abamarayika. Igihe babwira Loti ngo nibo basohore, bashaka kuryamana n'abamarayika, abagabo muba muri Sodom na Gomora. Reka ndababwire bene data, nimba mudashaka kwihana,
ngo muve mu byaha muri mwe murakora. Ndababwiza ukuri, ijuru ntaryo muzinjiramo. Ijuru ntaryo muzinjiramo. Uwo nabwira wese namubwira ngo atunganye ibintu byose bibi bimurimwo kugira ngo ntaze arimbuke. Reka ndakubwiye rero mwene data, barakureka ukinja mu rushengero utwo tumini twawe. Nimba wambaye agajipo karekare wambara kageze ku mavi ngo niyo jipo ndende wambaye. Nimba wambaye ijipo ndende wambara kayunguruzo. Ndakubwiza ukuri, nta numwe naguhanura. Yewe uzarimbuka. Shakube uri umuririmbyi, shakube uvugishwa, warihakanye Imana, nta juru ufite. Ibyo biproduwi murunda mu mutwe ngo mushaka ngo imishatsi yanyu ngimere nk'iyimpinja. Imishatsi y'impinja niyo muri ko murashaka, ya mishatsi nyerera nk'iyimpinja. Ndeka ndakubwire mwene data, umushatsi Imana yaguhaye niko Imana ishaka kuguma. Niba udashaka kuguma nk'uko Imana yakuremye, uzarimbuka. Ayo mavuta yo kwitukuza mwisiga mukanga gusa nk'uko Imana yabaremye, ariko mugashaka kwibera nk'abazungu mutari abazungu. Abazungu bapfubye. Niko muca mwitwa, muri abazungu bapfubye. Abantu bose bishize muko mukorogo, mwaripfubije kuko nta nubwo muri abazungu, ntimuri abazungu. Mwaripfubije. Mwarapfubye. Ese kabisa ukagendana umubiri wapfubye, ukiyambura original y'Imana yaguhaye, ukishamwe ibipfubwe. Imipfubwe yapfubye akaba yugendana. Ese ni kubera ko utanyugwa nk'uko Imana yakwe? Ni kubera iki utanyugwa? Bamugasanga bashizemwe ibintu mu maso, ugasanga mwafite amaso nk'ayinjangwe, ugasanga bamwe ni nk'amadayimoni babishizemwe ubuntu mu maso kabisa. Ugasanga wishizeho ibintu mengo na madorobindi, ibindi bigoyino ukamengo ni amadorobindi bashizeho. Abandi bagakatagura intuzenyi ngoyi, ngo bari kwashaka ubwiza. Ese ubwo n'ubwiza bwahehe? Reka ndababwire bene data, muntu we utanyugwa, ndakubwije ukuri, Shetani arakurindiriye hari ikuzimu. Arakurindiriye nimba udashaka kumwikura. Nimba udashaka kumwikura, arakurindiriye. Umuntu wese adashaka kuva mu nzira ziwe mbi, ikuzimu haramurindiriye, azarimbuka. Nta munyabyaha azigera aja mu bwami bw'Imana. Nta munyabyaha azigera yinjira mu bwami bw'Imana. Icyo nababwira cyo, mukwiye guhindukira mukihana. Reka ndahubwire mwene data kuranyumviriza. Reka ndakubwiza ukuri, ntago nzanyura ku ruhande. Sinzanyura ku ruhande. Nzakubwiza ukuri ni wanyangunyange, kuko ntago ndiko ndavuga ubutumwa ngo wewe unkunde, ntibibaho. Nta nubwo ndiko ndavuga ubutumwa ngo wewe ngunyemere, kuko nta gihembo na kimwe mfitiye. Nta gihembo uzampemba, nta gihembo mfitiye. Ndiko ndakorera iyampamagaye. Rero uwumva azakumva, ubutumva ntazumva, ubwo n'akazi kiwe. Icyo nkora cyo ni ugukora, kugukurugutura wewe uvyemera utabyemera. Ndakubwira ko umwami Yesu aje, kandi aje guhemba no guhana. Umuntu wese atazihana ngo ave mu byaha arimwe arakora, ubwo businzi, ubwo bwicanyi, ibyo byose umuntu atazabyihana ngo abivemo, azarimbuka. Kuri wa munsi Yesu Kristo azamwihakana, azavuga ati mviraho. Bamwe bazavuga ngo twarabaririmbye mwami, ngo twasengera abantu mu izina ryawe bakabohoka, ngo bandi ngo twaraba bishop. Yo bishop mwisi kora iby'Imana ishaka gukora. Reha muza mwambara amakostime n'amakarovati mukanigiriza, ubusambanyi bwuzuye muri mwebwe. Ngo ni pasiteri, ngo ni apotre. Ubusambanyi bwarabishe,
gutunga umugore umwe byarabananiye. Abagore mbese muhinduranya nk'imyenda. Yewe ntabwo apotre buzakora kuri wa munsi. Yewe bazakwihakana, ihene zizaja mu bubamfu. Abakristo barinjira mu rushengero berekana amabere, wewe ukababona ntihagire ikintu na kimwe ukora, kubera ikigira 10 n'amashikanwa bakuzanira, ugacureka bakiyambika ubusa. Abandi nabo mu kwicara bakicara batandaraje amakareso akagenda agaragara mu nshengero. Kubera ikigira 10 n'amashikanwa baguhereza ntubavugishe. Reka ndakubwire, yewe kuri wa munsi ihene zizaje ibubamfu, kuri wa munsi ihene zizihakanwa. Uko nukuri ndakubwije, nimba udashaka gukora iby'Imana rimwe irashaka gukora, ihene zizaja mu bubamfu. Nimuhindukire mukora iby'Imana rimwe irabasaba. Mureke kurera intama z'Imana muzirera nabi. Ukazasanga umuntu yambaye ikintu hano arinjiye mu rushengero uramuretse. Ukazasanga umuntu yambaye igihende na hano arinjiye mu rushengero ukamureka. Ukazasanga arageretse amaherenino 5 ukamureka kinjira. Imikondo iratoboye ukamureka kinjira. Munda haruzuye ibintu zenye biyeye ukamureka kinjira. Hariho nabicara bikagaragara ino bikagaragara bakambara mukonda uti ibiyeye ugasanga biko biragaragara byo bambaye ngo ariko yashaka gupendeza, ukamureka kinjira kubera ikigira 10 n'amashikanwa baguhereza. Reka ndakubwire rero, ndakwibutsa ko ihene zizaja mu bubamfu, ihene zizihakanwa. Ntabwo uzavuga ngo nari pasteur, ntuzavuga ngo nari bishop naranigiriza ikostime, ntuzavuga ngo wari representa, ntuzavuga ngo wari apotre n'ibintu zenye bikwishe. Urazi imikorogo we wisiga, umugabo akisiga mokorogo, umugabo akisiga kanta, ugasanga baririmbye bisiza amarangi, ukazasanga baririmbye bisize ibivuta batukuza. Reka nabwira ugasanga bagize amabara abiri. Kuri wa munsi ntabwo uzavuga ati mwami nari umuririmbyi, kubera ko ntabwo bari bakuzi. Erega ndababwire, muri ko muriyorohereza kubera ko mutarava mu mubiri. Niyo mpamvu muri ko muriyorohereza mudashaka guhindukira, mukiyorohereza kubera ko mutarava mu mubiri ngo mugende hariya muje ko kuota uriya muriro. Bene data, ikuzimu si heza. Ikuzimu ntago ari heza. Ikuzimu ni habi. Icyo nakubwira mukobwa, mama, ambara wikwize uko Imana yakuremye, ariko wigumira kandi ukiranukira Imana, uje kure y'ibyaha. Kiranukira Imana mu mutima no hanze. Use nk'umugenzi ari mwaraja mu ijuru. Reka gusa nka maraya. Imyenda yawe ni nk'iya maraya, mu maso ukuntu usa uri nka maraya, uko wambara uri maraya. None tuzavuga maraya ninde utari maraya ninde? Ko mwese musa nka maraya. Mwese musa nka maraya. Ubu nta muntu ashobora gutandukanya maraya n'utari maraya. Ngo muri ko murashaka imishatsi. Ese iyo mishatsi muri ko murashaka ndababaza. Ese muzayihamagara muti ngende umvomera amazi? Iyo mishatsi muri ko murashaka ni iki izatume mutabona ijuru? Ese muzayituma gusenya? Muzayituma guhaha si iyo mishatsi mushaka kikura? Muzayimaza iki iyo mishatsi? Ize ibabuze kuja mu ijuru. Izibabuze kuja mu ijuru iyo mishatsi. Ngo muri ko muranyereza mama ngamagi, mufata amagi mukamenagura amagi munda mu mushatsi. Reka ndabwira ayo magira muzamahereza abantu bigwariye. Bari abana bigwariye rwose bishakira kurya neza. Hari abana bagwaye bwaki,
hari abana bagwaye bwaki bashaka kurya ayo magi nyene muri ko muronona, muze muyaha abo bana birire. Mureke gufata indya muzisuka ku mitwe yanyu ngo muriko murashaka imishatsi. Mufata amavuta amavuta ya oliva hakuyateka neza ngo mugabwire ariko musuka ku mishatsi ngo mushaka kikura. Bamwe mugakoresha amavuta reka ndababwire bene data, ubwo nubwibone gufata mawe amavoka mukarunda mu mishatsi. Ariko se urazi iryo voka urifashishije umuntu ari karasabiriza mu muhanda, uzi ko yagusabira umugisha. Ese urunze kuwa mushatsi wawe wunguka iki? Iyo mishatsi muri ko murashaka ni yiki itume kabisa mu buri juru? Iyo mishatsi itume mu buri juru koko? Reka ndababwire bene data, nimushake Imana bigishoboka kibonwa, nimuyambaze ikiri hafi. Nimushake Imana bigishoboka kibonwa. Reka ndababwire, hari benshi barimwo barapfa bagapfana ibiherena kandi arabaririmbye. Hari benshi barimwo barapfa bagapfana amantuzenye amakorogo bisize kandi bagapfa n'ibivuta biri ku meza bakibyisiga. Mwene data, niwibuke ko mugenzi wawe yapfuye. Reka ndakubwire, ukwiye kwiga kugira ngo nawe ntuzupfire mu byaha. Icyo nakubwira cyo ukwiye guhindukira ukihana ukaba umukristo nyakuri. Uburyarya mu bureke, ububeshi mu bureke, ibyaha bitandukanye mu bireke. Hari ibyaha byinshi biriko birakogwa. Nk'umuntu ajyamana na nyina, nk'umuntu ajyamana na mushikiwe, nk'umuntu ajyamana n'umuntu uzenyewe n'umwuzukuru wiwe. Ibyo ni ibyaha byinshi biriko birakogwa ngaha mwisi. Ngo Imana izakwihangana nimutunganye ingeso zanyu n'ibikorwa byanyu muri ko murakora, kugira ngo muze mube hari ahantu. Tugiye gusenga ubutumwa nzabahereza n'ubutumwa babwira kuva mu byaha. Ntago ari imigisha, kuko imigisha ntaco izabamarira. Hari abemerewe imigisha ariko bapfuye batayishitseho, batayibonye. Hari abemerewe amamodoka ariko bapfuye batayabonye, n'abandi nabo baracayarindiriye. Kubera ko ibyo by'imigisha ntaco bivuze, nta kamaro. Nta kuntu umuntu yaguhanira imigisha kandi wowe urara uwikinisha ijoro n'umurango. Urazi uko kwikinisha kwawe, za karese umunwa bakawukurura ugashaka kumera nk'uwamushushwe. Iminwa yanyu bakayikurura, bagafata intoki bakinjiza mu mibiri yanyu mu bitsina. Ngo mbese ngo reka ndababwire bene data, reka ndababwire, nimba mudashaka kwihana muzarimbuka. Ugasanga za karese mawe umukobwa bariko aramukorakora ku mabere. Reka ndababwire, muribuka Aburahamu hageze ku kirengazuba, ku kirengarenga, ibikona cyangwa se ibisiga byaza bigakora kuri bya bimazi, ntiyagira iki, ntiyirukana. Ariko harageze igihe arasinzira, ku kirengazuba arasinzira. Nawe wa mukobwa we, mbere abasore baraza gukora ku mabere mugakubita intoki ati mw'izina rya Yesu toka shetani. Ariko ubu ku kirengazuba baraza bakagukora ku mabere, nawe ukacugiraho, ukareka bagakora na hariya, ukareka bagakora hose. Ku kirengazuba amenyo washinyirije, amenyo warekuye, amaso nayo umengo n'umuntu yasinze. Kura yagufashe. Ku kirengazuba niho muri ko murasambanira. Ku kirengazuba niho muri ko muragira za karese. Ku kirengazuba bariko barayibinjiza intoki mu gitsina. Ku kirengazuba wa mukobwa uri muranyumviriza, nimba udashaka kureka izo za karese ngo ureke ubwo busambanyi bwawe,
ngo ureke uko kwikinisha uzarimbuka. Dore Yesu araje. Yesu arashobora gutinda gato urupfu rukagutwara. Wajahe wa musore we, uwo mukobwa uri murakurura iyo minwa ukamukwera za karese, ugafata amaboko yawe ukajana mu gitsina ce, ndakubwiza ukuri nutabivamwo ngo uhindukirire Kristo uzarimbuka. Ibyo muri ko murakora nibyo birimo biratuma Imana ibabara. Ibyo ngibyo muri ko murakora nibyo biriko biratuma Imana ibabara. Yamara uburi n'ugutwi niyumve icyo umukabwira ishengero, uburi n'ugutwi niyumve. Wa musore wowe nturi umuririmbyi, wa mukobwa we ntumaze igihe mu rushengero, ariko ijoro n'umurango urara urikinisha, murara mwikinisha. Amabere yawe barayakuruye umengo n'amasogisi, barayakuruye. Amabere yabaguma bayonka. Wa mukobwa we baguma bayonka, ugatega amabere bakayonka. Uri umukobwa nta mugabo ufite, uri wanyu bakaguma bagukura ayo mabere. Nta n'isoni, nta soni wowe ufite. Hanyuma ukavuga ngo kagenda kwimagura umukristo wa hehe n'utwo tubana twawe wambaye. Amabuno barakorakora, bafyonda nk'amavuka ashaye. Iminwa yawe baguma barya indimi binjiza mu kanwa. Indimi binjiza mu kanwa kawe ngo ni za karese. Reka ndababwire bene data, izo za karese nimutazireka ngo mwihane muzarimbuka. Ikiriko kirica abakobwa n'abasore, karese no kwisambanya no gusambana. Karese no kwisambanya no gusambana. Ibyo ngibyo kabisa mu bakobwa n'abasore birabarembeje. Birakurembeje muko, birakurembeje rwose. Karese, ukwisambanya no gusambana birakurembeje. Kandi ukavuga ngo ngura umuvuga butumwa, ibyo byose ukabikora. Yamara umuntu wese adashaka kumvira Imana ntazigera aba mu bwami bw'Imana. Dusenge Imana. Buri muntu arazi ahari mwarakoshereza, buri muntu arazi uko ari mwaragendana n'Imana, buri muntu arazi ibyo ari karakora, buri muntu arazi ibyo amagambo ari mwaravuga. Reka ndakubwire mwene data, niwashaka untuke kuri ngewe ni sawa, kubera ko uzabunyambitse igitsibo. Niwagomorora amagambo yawe y'igitutsi ukantuka, ati Imana nihabwa icyubahiro, kubera ko nanjye nzandose igitsibo cy'igitutsi. Rero mugira ngo muransenya, oya muba muri ko murangira neza iyo muntutse. Nkabambwira abantu bari kubarantuka, uri murangira neza muntu urimo urantuka. Wewe uri murangira neza ariko we ntuzabihembegwa. Nta gitsibo uzaronka kubwo kuntuka, ariko ngewe kubwo gutukwa kubera Kristo nzagihabwa. Rero ariko ndabibutse ko imirimo ukora mu isi yandikwa mu gitabo, n'amagambo uvuga n'ibitutsi uvuga, ibyo byose muzabisangayo, izabaherekeza. Abakristo muri ko muratukana, iminwa yanyu muri ko murayikoresha mu gusohora amagambo mabi mutukana. Ibitekerezo byanyu muri ko murabikoresha mu gusohora amagambo yo gutukana. Reka ndabwire, ikintu cyose umuntu akorera ngaha mu isi muzabisanga hariya nimutihana ngo Imana ibabarire. Ngewe nuntuke nta kibazo, uri murangira neza. Nukuri ndabashimiye, ndashimiye abantu muri ko murantuka. Erega bene data, Imana ibaha umugisha. Muri ko muratuma Imana inyongera amavuta. Muri ko muratuma Imana inyongera amavuta yo kubakurugutura. Imana
ibahe imbaraga zo kunesha icyaha. Uwera Mana ya Isiraheli, ndagushima Mana ko aya magambo duhaye. Ndakwinginze mwami w'abami ugire neza abantu bawe. Mana data mu izina rya Yesu Kristo, n'abantu bari ko baravuga amagambo atariyo, amagambo yo gutukana, Mana ndakwinginze ubeze mwami Yesu, ubogeshe ya maraso wavira ku musaraba. Mwami Yesu, aho wabyanditse ndakwinginze data twese ubisibe. Haleluya. Mwami ndagutumye kuri bariya bose bandika ama message yo kuntuka. Ndakwinginze Uwiteka Mana nyiringabo, ubababarire, ubagire neza, ubeze data, ubogeshe ya maraso wavira ku musaraba. Uri umunyembabazi Uwiteka, ndabasabiye imbabazi Mana, bagire neza Yesu Kristo. Beze Mana, beze data twese. Ndakwinginze Uwiteka, barashobora kuba batagusabye imbabazi, ariko genda zibasabiye mu izina rya Yesu Kristo Munyazareti. Haleluya. Ndakwinginze data wa twese uri mu ijuru, ubagire neza mwami. Mwami ntubabarireho icyaha, ntubaharureko icyaha, ahubwo mwami Yesu beze batunganye imitima yabo data wa twese uyeze. Haleluya. Urakoze mwami w'abami. Ndakweretse abantu ba Uwiteka, ubagirire neza data wa twese, ubagire neza data wa twese, ubahumanure. Ndakwinginze Uwiteka ubagenderere. Yesu Kristo, umwuka wawe wera Mana aherekeza amagambo yawe, ni mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen.